Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 29 rimai, tingchua kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube kakebuakbe pendua tat ze bambe ziegene zai kakleube kakebuakbe kahechibe pa kakdaibe lam gene Indiaram gu Union Home Ministry ne ’nzenai hechitkeu hezie 28 bamai ge Srinagar Police Official ’ngkime sipai kedibe kau mina hangkat Rakesh Balwal kacheubepeu ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chuna Manipur ge kakleube kakebuakbe pendua tat ze bambe danai tingkak ge helui chî makme hênamkiangna sipaime ne mina hangna ’ngkime leisiname je deichat nibe lam gene lei ze kacheu lei. Zai chuna Manipur ge ’ndanai tingkak ge ’ngkime leisiname mina hangna je helui chî makme hênamkiangna sipaime ne deichat nibe lam gene keleu gesang ze ’ngkime kiebe bam Valley District Imphal ge acheu ze lamui lei. Chipau luigum ze ’nzenai bamai tingmuî hige ’ngkime ziemmename ramme ne Manipur gu Chief Minister N Biren Singh bambe ki ge ’nggi ra hangge wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmename ramme Chief Minister ki ’nggi ra hangge wangbe ge ze sipaime ramme ne 100 meters aigumbe gene dei ’nsau ni de lei, gut ra hangge pei ma ta de lei ze kacheu de lei. Zai chige RAF sipaime ramme ne, zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ki ge ’nggi ra hangge wangme ramme je mimikchu, pedui patbe, tear gas zaine kecham chamme hetui hinggei ne lak ze kumto de lei, chigene ziemmena mina hangsam mâ kahezam de lei ze du kacheu de lei. Zai tat tibe hechitkeu hezie 27 sum mai ge du ’ngkime mina hangna leisiname je helui chî makme hênamkiangna sipaime ne deichat nibe lam gene leisiname ramme mina chang changme wang ze ’ngkime kiebe bam Valley District Imphal ge protest tew de lei. Zai chige protest tew ze penui lung gai lakbe tak tewliabe ge gari ’mpuiki tewnam ze gari pi gu hemi ne ru heching tingchu hegei ramme ’mpuiki ge tuâ nam de lei ze cheu de lei. Zai chipau lui tat hang dai ze Thoubal District ge du Bharatiya Janata Party, BJP Mandal Office tâki ze du helui chî makme protest tewme ramme ne dei ’nsia ze hemi ne ru tuâ ni de lei ze du kacheu de lei. Zai ’ngkime leisiname mina hangna je deichat nibe lam gene, zaine government kaukeu dibe ziegene ’ngkime penui kerai chuna ’ngkime kiebe bam Imphal Valley District ge ze keleu gesang ze tingmuî ’nsangne keleube pendua tat ze lamui zai chige sipaime ne pie ze ning tinggeu ze rei ze lamui. Zai government kaukeube chang dibe ziegene ziemmename ramme ne chuna state government tei kansam ramme ze du ’nggi chu ze Chief Minister N Biren Singh bambe ki ge du ’nggi ra hangge ziemmena gekieme ’ngkime ramme wang de lei. Chuna government tei kansamme ne state ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam ge ze pie ze ning tinggeu ze control tew ze hezat kena kakge desi yibe teiwang lakbe ziegene keleu gesang ze tingmuî ’nsangne ’nggi kahegeibe Imphal Valley District ’ngkime kiebe bam ge pendua tat ze lamui de lei. Zai Nagaland BJP President kahechibepeu Benjamin Yepthomi je ’nzenai chitkeu zie 28 bamai ge Party Central Headquarter Kohima gene pebâm ge tei ’ntip kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Benjamin Yepthomi zene Nagaland BJP President merua ge ze pakreube kat gu de lei ze acheu de lei. Zai pau lam ge Deputy Chief Minister zaine Nagaland Bharatiya Janata Party leader Y Patton ne pesuiyibe sam pei gai zaine Benjamin Yepthomi peireige ze recha gaibe sam pei gai de lei. Zai Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze, peize Benjamin Yepthomi ne Nagaland Bharatiya Janata Party BJP gu President pungbe ting ge ze peize BJP ze peranchi bibi ze bam ra de lei ze rang gai de lei. Zai Assam Hailakandi District Natun Bazar ge Punjab National Bank Branch Manager Kuki ’mpeu ze kanggime mina hangmedaime je chuna Assam Hailakandi District gu policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai chi Assam Hailakandi District Natun Bazar ge ai Punjab National Bank Manager tâtew ze bambepeu Kuki ’mpeu ze Manipur Churachandpur District kau lei ze kacheu de lei. Zai police paî ruage besuitewbepeu Additional Superintendent of Police Samir Daptari Barua ne sa ze, nîm nime mina hangmedaime du chuna gebangki ge teiwang gai lu ze mâ neu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi Punjab National Bank ge manager tâtewbepeu Kuki ’mpeu du ze tettibe sumai tingmuî ’nchat deset aigumbe hige helui chî makme ramme ne kanggi de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Barpeta District Sadiri keloa ge school leisiki bambe Shahid Madan Rauta High School ge nzenai hechitkeu hezie 28 bamai tingchu school leisiki gut ra dege tingchu kelum kakellumbe hi ge lumbe gene leisiname ramme bam chilak ze mina hang 24me penui hangsia wang ze kaukeu de lei ze kacheu de lei. Zai Google's weather gu report chai sui ze chi Assam Barpeta District Sadiri keloa Shahid Madan Rauta High School ge nzenai bamai ge lumbe pe gu temperature hangchangbe 38 degree hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh State ge henai kum tingkum kum 2023 tingruibe lam gene ziemmena chai dime hangge kecharangkang kangabe compensation pei gai ra hang, tingruibe lam gene penui ki sia dime ki ramme tew nsap chu dai ra hang, tingruibe lam gene state ge mâ mâ tew nsia nibe ramme teleu chu dai ra hang, tingruibe lam gene penui ki ngga ze lunghereu ze bamme hangge kecharangkang kangabe pei gai ra hangge Assam benai Uttarakhand State Government ne kecharangkang nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau lam ge Himachal Pradesh gu Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu ne tettibe sum mai ge Assam benai Uttarakhand gu government ze ketuabe pesuiyibe sam pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai kecharangkang kangabe ge Himachal Pradesh State hangge Assam gu government ne crore 10 nga gai zaine Uttarakhand gu government ne crore 5 nga gai de lei ze sa lei. Zai pesuangka tettibe ndikeu zaine kepaîkeu ge du Himachal Pradesh State ge tingruibe lam gene mâ mâ tew nsia nibe zaine lungkahereume je kangabe pei gai ra hangge ze Haryana, Bihar, Odisha, Tamil Nadu, Karnataka, Rajasthan zaine Chhattisgarh gu state lam gene du kecharangkang crore 65 pei gai lei ze du kacheu de lei. Zai temple trust, NGOs melam zaine kecham chambe individual melam gene du kecharangkang ai Himachal Pradesh State ge lungkahereume hangge tingruibe lam gene nga gai lei ze du kacheu lei. Zai Ahmedabad Sindhu Bhavan Road Complex ge mpuimi mina hangkat North East kau petingkum 24 kau ze mipum binbe ki Galaxy Spa teibe pampaupeu ne pe peitam zu lu ze tewkeleu ze kaphei bei de lei ze kacheu de lei. Zai chipau video ze CCTV camera gene ngau ze social media ge viral tat kesang ze bam de lei. Zai North East State mpui petingkum 24 kau ze chi spa teibe peu pechu beu ze kakpeibe peu ne kelunbe ki kak dai de lei. Chipau ziegene policeme dage du chi pampaupui ne pau gai mak ta lei ze acheu de lei. Kagene pe kangme zaine ziemmena ge kieme ne pechâng châng ge du aigum ze mpuimi peireige mpeumi ne penai penui ba hua kai ze tewkeleu dai mak ra hanggene policeme suage pau gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne lei ze chi CCTV camera gene video ngau lu ze viral tatbe ze ngau chang ze chuna chi Galaxy Spa teipeu pampaupeu peireige action lu ra hangge tew ze la lei ze acheu de lei, zai kemat ze la lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipau lam ge anui North East kau chirunne mak ze Zeliangrongme helala state be bam kecham cham ge matatew ze rangkâng hime mpuimi dage rezie la lei kacheube chi ra de lei. Nangnui je mimi gene tew kakeleu mei, pampaume ramme ne nangnui je tew kakeleu mei kacheube lam ge ze tat ze nangnui ne pesuitewme zaine policeme dage penui peireige action lu ze kasabe pei ra hangge pau gai ra hangge rezie la lei kacheube chi ra de lei. Aigumbe chui ge ze nangnui hing ze bam mak ra, aizieme mâ nsa lam gene, ai hela ge anui Zeliangrongme mpuimi du, zai mpeumi du, tâtew hi ze bamme, leisi kethei ze bamme ze chi chang gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 29, rimai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.